Eka madyambu lamanene ndza mi perisa hinkwerhu. A hi langutiseni maxelo eka madyambu ya siku ra namuntlha. Hi langutisela mapapa lama nga ta angarhela tiko loko hi langutisa le a vupeladyambu bya tiko, kambe hi tsundzuka na kona le en'walungwini xikan'we na le hlanguteni ra le vuxeni ku ri na mapapa. Hi kombela vanhu mi ti lemukisa endhawini teto. Loko hi langutisa siku ra mundzuku, hi tsundzuka leswaku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka tiko hinkwaro, kambe loko hi langutisa exifundzheni xa Western Cape ku ri na rihlampfu ra moya wo titimela leswi nga ta vanga mpfula yi ri na 31 percent xikan'we na 61 percent endhawini tin'wana. Hi kombela mi ti lemukise endhawini teto. Kambe loko hi langutisa siku ra mundzuku, kumbexana na madyambu ya namuntlha, swilemukiso ku ri na moya lowu ka wu karhi wu hunga hi matimba swinene le vupeladyambu, xikan'we swi vanga magandlati leri hlangutini ra le vuxeni, kumbexana le vupeladyambu xikan'we ku yisa le endhawini ta Cape Town. Hi kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukisa endhawini teto. Kambe loko hi langutisa maxelo ku ya xifundza, hi sungula xifundza ya Gauteng, ku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexa, kambe ku horile. Carltonville yi ri ka 16 wa degree, loko langutisa Johannesburg 18, Pitori na yona yi ri ka 20 wa ti-degree. A hi fikeni Limpopo, ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexa hinkwaxo. Lephalale ka ri kufumela ka 22 wa ti-degree, Polokwane horile ka 18 wa degree, Thohoyandou na yona yi ri ka 21 wa degree. Loko hi fika Mpumalanga, na ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexa, kambe ku horile. Emalahleni 20 wa degree, Carolina 18, loko hi fika Lydenburg na yona yi ri ka 19 wa ti-degree. A hi fikeni kona KwaZulu-Natal, ku ri na dyambu ehenhleni ka xifundza lexa hinkwaxo, kambe Ladysmith yi karhi kufumela ka 24 wa degree, Durban na yona yi ri ka 23 wa ti-degree. Loko hi fika kona Eastern Cape, na kona ku ri na dyambu ehenhleni ka xifundza lexa, kambe karhi ku kufumela. Graaff-Reinet yi ri ka 23 wa degree, Maletswai yi ri ka 18, karhi yi horile. Makhanda na yona yi karhi kufumela eka 24 wa ti-degree. Loko hi fika kona Western Cape, tsundzuka swa ku na mapapa ehenhleni ka xifundza lexa, kambe ku ri na mpfula. Loko hi langutisa le vupeladyambu bya xifundza, Clanwilliam yi horile ka 19 wa degree, Cape Town yi karhi titimela ka 13 wa degree, Mossel Bay na yona yi ri ka 25 wa ti-degree. Kambe loko hi fika kona a Northern Cape, ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexa. Upington yi ri ka 23 wa degree, Springbok yi ri ka 16, loko hi fika Sutherland ku karhi ku titimela eka 13 wa ti-degree. A hi fikeni kona Free State, ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexa, kambe ku horile. Bothaville yi ri ka 18 wa degree, Sasolburg 17, loko hi fika kona Bloemfontein na yona yi ri ka 18 wa ti-degree. A hi fikeni kona le a North West, nakona ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexa, kambe Tosca leyi vupeladyambu yi ri ka 20 wa degree, Mahikeng 20, loko hi fika Bloemhof na yona 20, ya fika Rustenburg na yona yi ri ka 19 wa ti-degree. Ka vulangu ra mina ra rhela kwalano, a ku ri maxelo. Hlayisekani.